PNTL deklara Cosma Solin sai autór propaganda no mós provokadór iha Naktuka. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, ba jornalista sira, sesta-feira ne'e iha Komandu Jerál Caicoli, Dili. Tuir nia, sidadaun Cosma Solin ne'ebé foin lalais membru UPF halo identifikasaun iha Naktuka, RAEOA ne'e, nia sai hanesan provokadór no halo propaganda iha rai Naktuka, nia mak lori informasaun husi Indonézia mai Naktuka, Timor-Leste, no mós pelu kontráriu. No bainhira Unidade Patrullamentu Fronteira halo identifikasaun ba nia, lakleur de'it bandeira Indonézia nakonu ona iha Naktuka. Entaun, PNTL iha kompeténsia tomak atu halo identifikasaun ba sidadaun refere. Atu informa katak tuir relatóriu ne'ebé mak mai husi Komandu Munisípiu Oekusi, atu informa ba maluk sira, iha dia 28, segunda-feira, dia 28 de abril, investigasaun munisípiu Oekusi, rejiaun Oekusi, simu relatóriu balu, informasaun balu husi ita-nia UPF, Unidade Patrullamentu Fronteira, ne'ebé informa katak akontese insidente balu iha parte Naktuka nian. Ita-nia sidadaun ida, naran Cosma Solin, ko'alia iha média sosiál katak nia hetan baku husi membru UPF sira. Depois de halo verifikasaun, primeiru atu informa públiku katak sidadaun ida naran Cosma Solin ne'e halo servisu informasaun polísia husi Unidade Patrullamentu Fronteira, halo ona tracking kleur ba nia. Konsidera nia hanesan autór ba propaganda no provokadór. Nia bá sorin, lori informasaun mai ne'e, lori informasaun husi ne'e bá sorin, depois husi sorin mai fali ne'e. I depois, wainhira Unidade Patrullamentu Fronteira halo identifikasaun ba nia, liu tiha minutu balu de'it, bandeira nasaun viziñu ne'e nakonu iha Naktuka. Husi ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste iha kompeténsia tomak, tuir artigu 53 Kódigu Prosesu Penál, halo identifikasaun ba nia. Tanba saida mak nia halo movimentu iha oras sira-ne'ebá mai, depois tanba saida mak akontese, depois de nia tama mai, iha mós movimentu boot ida husi sorin tama mai ne'e. Husi deklarasaun sira ne'ebé mak ita foti husi nia, husi informasaun sira ne'ebé ita foti husi nia, la iha indikasaun, ou husi nia deklarasaun rasik, la informa ba investigadór sira katak nia hetan torturasaun. Entaun, sidadaun ne'e konsidera mós bosok, ne'ebé ita aplika mós artigu balu kona-ba lia bosok ne'ebé nia publika iha média sosiál. Ne'ebé ita liga ba soberania Estadu, ita labele halimar soberania Estadu, sidadaun ida labele halo provokasaun tun sa'e atu estraga estabilidade nasaun nian. Tanba ne'e ita halo identifikasaun, depois ita aprezenta mós ba Ministériu Públiku hodi prosesa nia. La halo detein ba nia, halo de'it identifikasaun. Ita tuir hanesan ohin artigu 53 Kódigu Prosesu Penál nian, polísia devér atu halo identifikasaun ba sidadaun hotu ne'ebé deskonfia halo autu krime ruma. Tanba iha tempu ne'ebá, nia iha fatin ne'ebá, depois nia tama lakleur de'it bandeira nasaun sorin nakonu iha ne'ebá. Entaun, ita deskonfia nia envolvimentu ba aktu sira-ne'e iha. Tanba ne'e mak polísia halo identifikasaun ba nia. Ita bele konsidera ba ne'ebá, ita bele konsidera mós nia autór provokadór. Tanba lori informasaun ba sorin, i depois husi sorin mai fali ne'e. Ne'ebé nia joga kartu rua. Ita akompaña nafatin, servisu intelijénsia akompaña nafatin, akompaña kleur tiha ona. Akompaña kleur tiha ona sidadaun nia movimentu. Ne'ebé ita deskonfia, hanesan ohin, autór ida-ne'e, pesoál ida-ne'e, nia iha interese ba buat ruma. Nia sempre bá mai, dala ruma nia sempre uza dokumentu, dala ruma mós karik sai tama ilegál, ne'e ita akompaña tan. Iha informasaun ba ne'e. Iha karik iha torturasaun, iha deklarasaun ba iha polísia sira halo investigasaun ba nia, tenke hatete. Mas iha deklarasaun la iha. Entaun, informasaun sira nia hato'o iha média sosiál konsidera informasaun falsu. Tanba saida mak nia ko'alia, saida mak nia hato'o, ida-ne'e mak ita hato'o ba Ministériu Públiku. Ita-nia Unidade Patrullamentu Fronteira servisu di'ak tebes, sira halo sira-nia papél importante atu garante seguransa iha parte ne'ebá, ne'ebé husu nafatin membru sira atu servisu ho profisionál, halo atuasaun, servisu hotu-hotu ho profisionál, ho dignu, respeita nafatin lei sira ne'ebé mak iha, hodi nune'e hatudu ita-nia profisionalizmu ba ita-nia komunidade nasaun rua nian. Komandu PNTL, liuhusi portavós, apresia ba servisu UPF liga ho kazu Cosmas Olin ne'e, no husu atu kontinua hala'o servisu tuir orientasaun komandu, serví nasaun no povu doben Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.